2021, second Sunday, Tangkhul Baptist Church, Mumbai online service li rāngarumda khalei manglā kachivali ringkhalui zimikshowui ringkaphā salam sādalei. Thuikahai hapta, Varewui lumashan khami leikashi alungli khamahaiya kala mangā khavā hapta ngasāser haira kaji shitsangchaowa. Vareli khorumpaimei khavai ithumna kharinga tuili kapikahai Second Corinth nao kapi kasang 5 tuizā 17li kapikahai chi pāngarumsa. Chiwui vang eina kachikathāna Khristali leiakha a kathara pāngsemna, kachama chi kānthui haira, yanglu, kathara chi rāhaira. Second Corinth nao kapi kasang 5 tuizā 17li hithāda kapihai. Ashikha Vareli seihā sāsa. Mikumo mirin singkhamiya kasā Akhava, kumthar 2021 nana khuirāmida, kakhane hapta chingri eina ithumwui phakachivali, manglā kachivali, Proho mayonmida, nawui leikashi alungli thanrāmiluishita, chiwui vang nali masotmidalei. Akhava chieina ngasoda, arui kala aja zimiksho hila, Proho ishāmei nali shitkasanga mibing manglā kachivana hithāda online eina rākaziplaga, nawui leikashi tui, nawui leikashi laa kala seihā sāngarum khavai rākazipluishitdalei kho, atam khamathā hi nana khami chiwui vang nali ningshida masotmidalei. Proho ishāmei ithumna ngarumkida khalei hiwui alungli, nawui kathara tui hashokmikida khalei, khuirāmikida khalei ojāwui tunglila, Avā nana somida, Proho nana matuingasak khangai, nana tsitsi khami ngarakrik eina matuishokda, nawui mingli tekhamatei kala manglāli reikasanga ngasāshap khavai na somilu, awui morchai, awui male nana singmida, nana tharmilu da nali seihā sāya. Nganākida khalei manglā kachivalila, Proho manglāwui khanā phongmida, wuklung sāmathāmida, nganākakhui shākakhui hi eina ithumwui manglā pheikar mayākasang, mataikasang ngasāngasakmilu da nali seihā sāya. Ithum wuklung ningpamda sāmathāmida na khuimilu. Proho khamathā atam hi napāng mayarli horsangdalei, nana thanmida, nana mayurmilu. Saikora hi khayuiya Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Jishu naming china khuiwui sāchingranu. Amen. Arui ithumna masotla church choir wui eina nganāra, chiwui thili, ajawui kharinga champao ithumwui leikashiya yaokahoma, Reverend Cleaver Lunglengna khuirāmiluishitra, marong marong atam kakhuimilu. Arui ithum latluida Varivarali khorumkhavai rimeikapta seihā sālaga haophok. Avā Varivara, nawui kharinga tui ithumli shākhangasak atam kachida nana ngarānmichingda khalei vang ningshila mararmana. Narao ithumbingna nawui leikashiwui alungli nawui tui hi nganālaga, ithumwui shitkasang lungli reisang haksangngai. Nana ngachonmida mi kachivali nana thanmilu da seihā kasāna. Mavākashung kayākha lei kathālala Proho, nana chingri kahai khami atam tharan, narao ithumwui mirinli mathang mathang reisang haksanglaga, sokhamila mataisang, kala ithumwui mirin hina akha eina akha sokhami ngasāda, Varivara zatvākida khaleili changkhatta athei khamathei mirin ngasāra kaji shitkasang leichaowa. Nana lumashanmida thanmilu. Aruila rāzangkahai saikora nawui tui nganākida khaleibingli nawui kharinga tuina chipuimilu, khongasakmilu da seihā kasāna. Jishu ming pona. Amen. Sound system kateokha ngazanhaida laa chi mathāda mashāthura. Yaruina excuse sāmilu. Arui ithum zatkida khaleili changkhatta Varivarana lumashanmida ithumli chingri eina khorumshapkhavai kala mapkhanokhavai, ithum ning seihāla sāsa kala Varivarawui ngachon khami tāshungmiranu. New Year hi arui ithum rāzanglaga, khare Sunday li ithum kakhum eina seihā sākhuihaira, pokhuihaira. Kha arui ithum pheikar khuimamanlaga, ithum mathang mathang thupkhamei pheikar, chuikhamei pheikar chi khuishapkhavai mi kachivana hotnāsersa. Ajakum 2020 wui, 21 wui, 2021 wui, ajakum 2021 wui theme va, "Step out of your boat." Ithum kachangkhatta shitkasang faith eina ithum kāshoklaga, Varivarawui sokhami chi khi leilākli kaji ithum samphangkhuishapkhavai kaji ithum katonga hotnākhavai sāsa. Kha aja chieina ithumwui shitkasangwui alungli yurlaga hili, "Feed your faith." Nawui shitkasang chi mathang mathang ungthaolaga, haksang reisang ngasaklaga, shitkasang alungli chuikā ngasaklu kaji hi ithumna arui teokha yangngarumkhavai sāra. Ithumna, ithumwui alungli, mikumo mi kachivawui alungli khangachee, fear, maningakha shitkasang kaji hi leisera. Varivarana semkhami atam tharan mi kachivawuili, ithumli mi kachivawuili, ithumwuili, ishiwui sound system hi teokha pera lei, ma. Anyway, ina chi mi thum chi try out. Okay. Feed your faith. Ithumwui alungli, ithumwui alungli, shitkasang, shitkasang faith, shitkasang, by faith eina kharing. Ithumli, ithumna Varivarali chihānlaga shitkasang eina ringakha, okathuiwui external forces li ithumna khangachee hi suita china. Kha ithumna, ithumwui faith hi maleithura jihairakha ithum hi khangachee hi lei kajina wo. Chiwui vang eina mi kachiwuili fear kaji hi Varivarana semmi kahaiwui ngachaili ithumli emotion, ithumli khangacheewui ringkaphāwui khamathān hi Varivarana sangngasakmi kajina. Hi sākashi ot maningmana. Hi Varivarana sangkhami quality lāka ithumwuili. Ithumwui mikumowui attributes na. Ithumli Varivarali ngacheekhavai, kala morei sākha chiwui consequence li ngacheekhavai, maningakha ithum external forces li ngacheekhavai kaji hi Varivarana sangmi ithumli. Ara hili ithumna matailāk eina, ithum shitkasang chili ithumna ungthaoda leika, maningakha khangacheeli ungthaoli. Nana ungthaoda khaleipana mathang mathang lop lop haksangra. Kala nana feed makasāpa china suitāra ni. Chiwui vang eina ithumna ara khangachee maningla kha shitkasang Varivarali chihānlaga kharing chili ithumna feed sākhavai sāsa kaji hāngngai. Numbers chapter 13 li ithumna kapā atam tharan, hili Moses eina Aaronna ara Israelnaobing katonga hili, Israelnaobing katonga hili athumna thānkhuilaga Egypt wui eina thānshoklaga, Egyptwui eina thānshoklaga lamhāngli athum Red Sea la kānhaira. Laga ara kathālaga matailāk eina athumna ara kathālaga Kadesh Barnea li vākashung atam tharan, Kadesh Barnea li vāshunglaga cho, ara ithumna vāsangki kaji apam hi nganaihaira. Chieina hili nathumna spy mi 12 shang avavawui eina kathānna ava kapangkhuilaga cho, nathumna ara ithumna vāsangki kaji ngashit kahai lam ram chi vāyanglu da mi 12 kapangkhuilaga chiho khavāwui khararchan hi samphang. Hili athumli Jehovah da khalei phāva, ithumna vāsangki kaji apam hi kachikathā apamla khala kaji vāyanglu, kala athumli detail athumna research sālaga chiwui kashok kazang katonga kachikathā mi okthuili, langmeida apam chi kathuk kachui kathā, kala chili leida khalei theishirai kayākha mathā, chiwui atheila khuiunglu, athum atam chili grapes, ithumwui drakha thei hi mathei khare atamna da hāng. Chiwui vang eina chiwui athei shiraila khuiunglu, mibingla kachikathā mibing okthuili, kala apam location chi nathum vāyanglaga detail chi khuiunglu kaji hi kachangkhatva athumli vālaga survey sākhavai, kala athumna report khuiungkhavai kaji hi kachihonna kajina. Chieina ara ithumna khararchan kapā atam tharan athum mi 12 china kuimareida vāyanglaga zimiksho 40 thang vāyanga ji. Varivarāwui calendar li 40 kaji hi important sālāk kahai akha da samphanga. 40 days, 40 days kaji hi. Thāda Noah marikhongna 40 days kazing kharowui thili, kala maningakha Mosesna 40 days kaphungli kapamlaga, Jishuna 40 days kakhum eina, arui hili hāngda khalei spies 12 hina athumna 40 days athumna vālaga apam katonga kuimareida vāyanga kaji hi ithumna hili samphanga. Athumna vāyanglaga athumwui report li athumna hanunglaga ungkahāng atam tharan, mathānai apam hi, kachangkhat hiya khuira eina seina rongda khalei apamlāka kaji athum unghānga de. Laga athumna athei phungkhaung chi, grapes, drakha theiwui aphang akha athumna katatkhuilaga phungkhaung chi, just thāda aphangnao akha phungkhaung chi, chi mayarnao khanina ritlāk eina phunga kaji hi Bible li, arui athumwui report li khuiungda lei. Athumna pomegranates la khuiung, kala khangatatei atheibingla khuiunglaga ringkaphā chānpao chi phungungna. Kha along with that, chiwui ngachai hili kathā khala jiakha, Joshua eina Calebna positive mind eina, positive sālāk eina, ithum ara rāshunghaira apam hi, ithum sokhami apam hi samphanglāk haora kajiwui kachihān eina unga. Kha mi 10nava Varivarāli machihānrarla athumna ngacheelāk eina unga kaji khararchan hi samphanga. Hili ngahiaolaga ithum arui yangtāngai hina. Chieina ithumwui mirinli fear versus khikha faith, arui hāngda khaleipa. Ithum arui zingkum kathar zatvāki kaji hi, kachangkhatta ngacheelaga khi rāshokra, kathā mameida zatvāra kajiwui khangacheena pemlika, maningakhalala ithum hi kasangwui alungli Varivarāna ngayurmilaga ithum tacham taram kahai atam apamli samphanglākra kajiwui kasang leilikhala. Hili nana ui ngathaoda khaleipa china, nawui mirinli ana control sāra, rule sāra kaji hi mamalaipaimana. Okay, ara hili ithumna matailāk eina, people who have full of fear, ngachee theilāk kahai, Varivarāli machihānrarla kha situation li ngachee theilāk kahaiya mibingwui ithum teokha situation yangra. Apong kachungana, thāda ithum hi khangachee hi ngatei ngatai kaikhava kazātli ngacheelāka, kaikhava mangacheelākmana. Ai, hina khi sāhaora khala da, aya chonlang hili mi akha kālaga ana, to coronavirus ya leilākla ida maning, iya ningmaonga, mashitsangmana da kahāng lei. Kala ina thāda achākum visit sākahai chili, alungli ithumna vākazang atam tharan shimkhur kaikhava ngacheehaida, ithum rākazang hili ithumwui phayop longpen katong hila spray eina kaplaga sāmathālaga, akha chi marāzangkhavai da saklāk eina sāda lei. Hāngda khaleiva kaikhava akhali ngacheelāk, kaikhava thāda paishorna kakhuila leilākda lei. Ithumwui khangachee apong ngatei ngateida ngachee kajina. Akhali, kazātli, maningakha khutlai kasingbingli, maningakha lan makhaleiwui kachotwui, kasakwui apong ngatei ngatāda, shimkhurwui relationship wui insecure sālāk eina leida khalei kachungkha leida lei. Kakum 2021 zatvāki kaji hi, ithum kasang eina zatli ka, maningakha khangacheena pemlaga pheikar makarkhuirar leili khala, ithum kateokha yangda khavai sāra. Ara hili hāngda khalei, mi 12wui ngachaili mi 10na khangacheena pemngahaina. Mi 10na khangacheena pemngahaina. Kha mi khaninava Varivarali kachihān shitkasang lei jina wo. Kha arui ngacheeda khalei 10bing hi, athumbing hi, they experience the same thing as others. Ara faith khaleibing athumna experience sāda khalei chi ngaraichaina sā jina wo. Hāngda khaleiva, hili chihoda khalei mi 12 hi, athumli they went the same trip. Athumna vāda khalei apam chi ngayurlaga vā jina. Vā, kala athumwui vāda khalei purpose la ngaraichai, same trip, same purpose, same place. Athumda survey vāda khalei katonga chi vāyangserlaga ngaraichāda vā ko, opportunity, experiences ngaraichai. Na eina i, ithum katongana phungda khalei, aja hili hāngda khalei hithāda, ajawui thot hili okthuida khalei, ithum katongana COVID-19 situation hili katongana face sālaga kannā phungse. Okthuida khalei, India, Mumbai li okthuida khalei, ai, iya, hipa hiya matheikhuimana ji maleimara. Mai ignorant sālāk eina khi leilākla matheisāmalapai. Kha hiwui situation ithum katonga kannai kaji hiya mamalaipaimana. Athumna ngaraichāda experience sāsālala, chili theikakhui athumwui chi ngateihaoda, 10 chiwui reaction chi ngateihānghai kajina wo. Athumwui ngachaili difference hi khikhala jiakha, the difference is we see things not as they are, but we see things as we are. Ara hili hāngda khalei phāva, athumna Canaan apam promise sākahai apamli vāyanglaga, vāyangkakhui atam tharan apam chi ngaraichāda yangkhui sālala, Calebna Joshuana yangkakhui eina khangatei, 10 china yangkakhui chi ngatei chi. Maramva yangda khaleipa chi khipākhala kajipa hina important no. Ina hi hānghāngda, ithumwui amik, ithumwui wuklung, ithumwui attitude chi important sā. Khongjai prayer kali awui ngasotnaona, as, itao, nangki nupi chiti, as, masakti kha thimalei ko. Kazak sinai bai da hāngdina. Agaharana khi hānglaga, as, itao, nangna khangdabane. Aigi mitsi nangwonda pālamadi nang sigani, phazamandana. Amik hi yangda khaleipa hi important sāni wo. Chieina ara hili hāngda khaleipa hina, mipa china Varivarali yangtitlaga, Varivarali khangacheebingna Varivarali chihāntitlaga, Varivarawui leikashi chi leiphalunga kajiwui ningkhalum chieina ana face kasā atam tharan leida khalei situation chi khikha maningla awui vang khui kajina wo. Kala hibingli ithumna yuishap pai kajina. Ithumna Davidna Goliathli sākathatwui khararchan kashā atam tharan, Goliathli hakhaida, awunga Saul eina tangda ngachee. Davidwui amei ngarā ali rarkhameibingla ngachee. Shipai thāna katonga chi ngacheehaida akhon mashoklengna te. Goliathna thang chida shoklaga, challenge shoksālaga, nathumwui ngachaili khipākhala da thang kaja challenge shok kasā chi athumva ngacheeserra te. Kha David naoshinao ava nganuihaida rai pamlila mathānkhavā, kala naomeila masingthei kaji, kala Saul awungawui shield, kala ali breastplate ali sangkhami atam tharan maphungrarmada, rai sāri maphungrarmada, iya ritnai da ngavengkong eina sairong ngak singlaga khavā. Kateowa naoshinaopa china Goliathli khayang atam tharan, ei, hipa hiya ahui maningda shokmilaga, ava yangkhaleoda, hipa hiya Varivarawui mi maningmana. Ava yangvālaga, awuili Varivarawui manglā zangka mazang kaji Davidna theide. Chiwui vang eina yangvālaga, hipa hiya ahui maning mashokmana, hipa hiya thik kapang makhalei mina kaji Davidwui ningli, kala awui mikli ana chi perceive sā. Kateibing china yangvālaga, Goliath hi chuiya, awui feet kayākha chui, awui pāngthei, pheithei kayākha hak, awui kazei chi kayākha chui kajipali measure sālaga athumna ngacheeda. Davidna makhangachee maram chi awui Varivara lei, akhapāli Varivara maleimana kajina. Chieina arui hili hāngda khalei, mi 12wui ngachai hili, mi khaninava Varivarali shitkasang eina vāhaoda, ei, hipa hiya Varivarana ithumli mikahaina kajiwui ning nganumkhung kahai khalei jina. Aja ithumwui ngachaili positive sālāk kahai mibing hiya, kazālala positive sāda khui, khananglala positive sāda khui, mibingli yanglala positive sāda khui. Kha pessimist kasā, maningakha suspicious sākathei mibing hiya, athumna yangvālaga mina kaphā sāmilala, achiya maphāmana da khui. Maningakhala situation ithum tamkhui khavai kharā atam tharan, hiya sakkashi da khuiser kajina. Varivarana ithumli apong ngatei ngateida sāmida khalei hi shānkhui kathei kaji important kasāna. Ara kakhane athumwui, khikhava, kathākhala characteristic va, they turn the positive into negative. Verse 28 li kapā atam tharan, chiwui mangāli 23 to 27 kapā atam tharan, athang ina hāngkahai thāda, khuira longa, kala seina longa, athei chi haknanai mathānai kaji athum thāda eyewitness kala athumna ningtonglāk eina hāngda. Kha 28 wui haokaphokli, nevertheless, nevertheless, chithāsāilala, chithāsāilala hānglaga, ara chiwui thili athumna positive, thāda mathānā kahai chi negative eina phurolaga sākhamingaina. Leikashi ngarābing, ithumna hiwui tuiyār hi kayākha important sākhala maphaningsāmalapai. Kha hili ithumna yangki kajiva kathākhala jiakha, mi akhawui maramli kahāng atam tharan, maningakhala ithumna Mumbai wui maramli kahāng atam tharan, as Mumbai hiya ringphāi, weather la thāda moderate sālāka. At the same time, thāda mila phālāka. Kala hithai hithai da kachungkha, reikasang, hakkasang kachungkha hānglapai. Kha aram anālam chithāhailala, chithāsālala, Mumbai wui traffic hi hopeless na. Hi Mumbai wui traffic hina ithum mapamngaimana da hānghairakha, athang hāngkahai khamathā katonga chi sakashina phurolaga, mibingwui ningli, mindset li, Mumbai hiya mapamngailāk kahai, mapamngailāk kaji apam akha thāda phaningngasaka da. Hi, chieina ara ithumwui tuili chānjam sāda, ai, Mumbai wui traffic va mamathāmana chakshi, kha thālala, hiwui kaphāva mi phālāk kho, kala achei reitheilāk kho, maningakhala hiya ot sāpailāk kahai apam kho jihairakha, athangwui sakashipa chi furor sāna. Kha hili hāngda khalei mi tharā hina, athumna kaphā katonga hānglaga chiwui thili ara athumna furorda khalei phāva, chiwui mibing ithum mapam mavāpaiki kaji apamlāka kaji hi athumna negative eina ungfurora kaji ithumna kashā samphang kapā samphang. Athumna negative chakshi, negative wui khararchanli athumna khuilaga chili athumna mathang mathang athumwui khi kaji build up sākhangai athumwui argument chi. Athumna hāngda khalei hithāi kaji hi face sākhavai kala yarui katongli chakshilāk eina impression chi mikhavai athumna chi create sāi. Ithumna mi kachiwui khararchan kapā atam tharan, maningakha any history, culture kapā atam tharan, negative and positive side leisera kajina. Ara ithumna kachipa kapangkhui, positive side chi kapangkhui ka negative side kapangkhui khala kachipa hi, hina important. Inaona marakhali ngahān ngahān chi Bible li ta zakashiwui mi sākathatwuila zang, chipeewuila zang, ithumna hili marakhali athumli TV wui yangakha, ai, chipee kazang mayanglu, tribe kazangwui chipee kazang mayanglu da ithumna hāngakha, ta Bible li chipeewui zang, church li chipeewuila tamchithei da marakhali ungngahān ngavai. Kha Bible li chipee zangda khalei ithum, chipee hi maphāmana, kha Varivarāwui eina phāmei kho da tamkhui khavai. Even tharlāk kahai Varivarāwui tui hila, Bible wui tui hila, chipeewui maram kachungkha zang, chipeewui maram chungmeikapta kazang akhana hila. Chieina, hili zangda khalei zakashipa chi makhuilaga kaphā Varivarāda kapangkhui kaji hi ithumwui akha. Nana kachikathā kapangkhui khala, aja nawui mirin kachikathā apongli semkāli kajipa hi ithum yangra. Ina ishiwui shim hi ara agreement, ishiwui shim hi akhavana yorhaida, ara khangatei akha ngalem hili phāda khaleina. Ta shim yangkhavā atam tharan, kaphā kachungkha lei, thāda mathāpat kahai malei kajina wo. Apam akhali ashee mi masālāklaga khayangli mamathānama. Maningakha thāda mathālāk masālāklaga awui location chi maningchāngma. Gate kazang kateonā hao. Maningakha athumwui lamhāng kateonā hao. Thāda apong ngatei ngatei thāda, khamathā chi ngatei ngatei, ithumwui khamathā strength ngatei. Kala athumwui negative khangazan area la leihaida, thāda hi apong kachungkhana wo. Kha ithumna prioritize kasā, kala ithumwui vang phāmeikap kachi kachipa la positive kapangkakhui kaji hi important sāna jina. Ashi hili Israelnaobingna chili vāda khalei hi saklāk kahai challenges vākānra. Kha thālala chiwui alungli negative maningla positive eina khuikathei kaji hi kachangkhat ithumwui faith practice sāki kaji mibingwui quality na. Kha hili hāngda khalei athumbingna positive sālāk kahai apam, ngalei tumlāk kahai chili negative sāda khuingasak kahaina kaji hi mamalaipai. Kakathumli, they reject the encouragement of others. Verse 28, 30 kapā atamda, Caleb hina nganingkālaga, "Hei, itaongarā, machithāmana. Aja vāhaosa, arui vāhaosa," da ava. "Let us go up at once and possess it." Thāda, vākhuihaosa, aja ithum kāngalāng haosa. Ithumna yuikhuishapra. Awui ningli khikha chili sakta makhui kachang de. Kachangkhatta mi akhana disappoint sāda discourage sāsālala, chili Varivarāli shitkasang seihā sākhangaibing china encourage sākhami atam tharan, meichang thākha awuili khi lei da chikhamei important sāna. Kha khangachee pemkahaibing china hikathā encouragement rālala flatly reject sāi kaji hi ithumna hili kapā samphangna. Athum ngacheena kahaibing hina, thāda khangachā himangli maningla ithumwui mirin hili, ithumli discourage sākhangasak. Kala suggestion, advice hila ithum kachangkhat makhuila, faith khaleibinglila even khun kathā hi kachungkha lei kaji ithumna thei. Okay. Ara khamathili kathālaga, they exaggerate and instill fear in others. Ara athumbingwui shitkasang kateo chimang maningla kha, khararchan chi athumna chungmeida sorsanglaga, mibingli ngacheemei khavai sāi. Nathum shorlāk kahai mi mathei do. Mi kaikha khamor thaolāk kahai, khamor thaolāk kahai mi ngavai wo. Kathākhala da kha athumbingna hāngda khaleiya chang. Thāda mina nganāngai khavai, nganāphā khavai, thāda kachungkha hāngna. Iwui ngasotnao khalei sāi, college li. Ana khararchan hāngna wo, awui kashor kaji, kateo kashor. Ana khi hāngkhala da kha, as, thangkha ishi kayāngli, ishāvana maphui jida. Maphuilaga ara shongfa luilai kayāngli phui jina ara chili, yaronao khanina bike eina tholaga kānsang ji ko. Bike eina, yang eina thaklāk eina thosang jina. Thosang jiya, ishāvāna malung vāthaida ana room li ngasamsanglaga awui naomei zangkhuilaga, thuikap kajiya. Konglui hao ji ko khanini ji. Bike eina yang eina tholaga sangthui kahai pa chili ashāvāna room li ngasamsanglaga naomei shokkhuilaga kaplaga konglui zangai kaji chi. Kayākha shitsang kapai tui khala kajina. Kong ngatei ngatāda, thāda mibing hi shitsang pa, shortheilāk kahai, kala a khalattawui tui hi thāda mashunglāk kaji vairano da thāda kachungkha shorsanglaga exaggerate kasālaga, kahāng tarākha mi ngavai kaji. Hili, arui hili hāngda khalei pava athumna, ithumna vāyang kahai apam ngalei hiya, ngalei china mili shaishangi jiya hāngda. Ya? Inhabitants, chili okthuida khalei mibing chili ngalei china shaisanga, mayuisanga. Kachikathā apamli ithum ngaleina shaikahai, mayuisangkahai, mai Varivarāwui malung khavāt tāshungda ngateida rākha matheithura kha, ngalei chi okthuishina haida, chili ithum mavārarmara kaji hi ana hili kahāng. Kala athumna exaggerate kasā hi kathākha, ithumna athei kahai mibing chiya chuihakna haida katonga. All the people, all the people chi. Mai, atam chili, apam chili okthui kasā, Anak, thāda athum giant, haklāk kahai, haksanglāk kahai mila leisai. Kha thālala, naoda chili, Joshuana thānlaga kazang atam tharan, athumna rai zang kasā chi, thāda Thāda chikathā mina puikahai maningmana. Goliathli thāda haksang kahaila, zangla sangkapai kathālala, apam chili okthuida khalei mi katonga chi, chikathā giant mang maningmana kajina. Kha athumna exaggerate sālaga, ngalei hiya mi kayum ngaleina. Kala apam chili okthuida khalei mi katonga chiya thāda chuisanglāk kahai manga kaji athumna exaggerate sālaga, mavātheila leida khalei, shimli pamda khaleibing katongalila ngachee ngasak. Chiwui sākazip chi kathālaga, zangngayā chi katonga Israelnaobing chap ngasālaga, Mosesli khonshilaga, khiwui vang eina thanshok to, khiwui vang eina khala kaji athumna chaplaga Israelnao shimkhur kachiva chap ngasālaga, Varivarali, Varivarawui mangāli complain sāi, murmur sāi kaji ithumna kapā samphang. Leikashi ngarābing, nawui iwui careless kasāwui vang eina, namang imang maningakha mi kachungkhali ngachee khangasak, mi kachungkhali ning suita khangasak hi leilāka kaji hi ithumna theisamphanga khararchan hina. Okay, ina tang hāngkahai thāda, ithum ngaleina mayuithang kahai matheilākranga. Kala ithum khamati kaphangāli kathā thākha, they have a poor self-image. Ara athum khalatta self-esteem masākharar. Verse 33 kapā atam tharan, "We were in our own sight as grasshoppers, and we were in their sight." Ithum hi, athum mahaksangna haida ithum hi, khao, grasshopper kaji ithumwui locust li kateokha hakkhamei. Ataya, ithumwui maybe inch kathum mati kathāla pai hakkhameibing ma. Hiwui khao thāda ngasāhaowa jiko. Goliathna hakmei Saul awungali. Kathālala, kahakwui kayākha difference leikhala jiakha, hili athumna compare sāda khalei, ithumbing hiya athumwui mangāli vānganingakha khao thāda. Khao hi kayākha hak to? Khaoli khangachee mi leila ithum? Kulomli khangachee, azak mayangtheimana kaji ngavai. Kha ithumli khaona, khao eina mikumowui compare sālaga ana hili chiyākha hāngda khalei. Kala ithum hi athumwui mangāli khikha masākhavaina kaji. Mai, leikashi ngarābing, Varivara makazang atam tharan nali mina mangacheemara. Na hi khikha maningsāmana pai. Varivarali zangkahai atam tharan na i haklāk kahai kala pangshap leilāk kahai ngasāki kajina. Ta hili hāngda khalei pa hiva, vāda khalei sipai tharā hiwui, athumbingwui mirin hili Varivarali khangachee, Varivara zanglaga Varivarawui ningyāng khaung apongli kazat maningmana, kala athumli hoshokda khalei Varivarawui pangshap eina hokashokna kaji hi shitkasang mi maningmana kaji hi ithumna theisamphanga. Na i aja ithum khalatta Varivarawui mangāli, Varivarawui naona kajiwui self-esteem kasā maleilei to. Grasshoppers mentality hi ithumli leijina. Chiwui vang eina ithumwui future hi, never let fear decide your future. Ngacheelaga, khangacheena maram sālaga ithumwui future hi decide masāngasakpaimana. Kala hiwui sākazip chi kathālākhala jiakha, athumna khangacheewui vang eina athumli lamhāngli zingkum hangmati chi kuisang kuitā ngasakki te. Athumwui khangachee, shitkasang maleila khangacheewui vang eina lamhāngli zingkum hangmati zatngasakte. Laga hili ngacheeda khaleibing chi khipākhala promised land chi amiknala mavātheikhuite. Phei mavānaisangte. Apamli vānaikasang hi Caleb eina Joshua mangte. Hili rai kharā vālaga ithum zangshapra, vaosei da hāngda khalei Caleb kala Joshuawui raithānli athum hi ngaleili vākazangte. Leikashi ngarābing, Varivarana ngashit kahai ram chili, apam chili nana vāzangngaiakha, nawuili faith, Varivarali yanglaga Varivarawui khangachee chi ithum avali khalei hi darkar sānai wo. Hi makhaning chungkha lamhāngli pitāser kahaina kaji hi ithumna khararchanli samphanga. How do we feed our fear? Athumna khiwui vangna chiyākha ngachee ngasak, ngacheehao to? Athumwuili chiyākha khangachee leikahai chi khiwui vang to? Ithumna khayang atam tharan, hili, number one, A li, by forgetting our past. Ithumna ngacheeda khalei khiwui vang laga, ithumli sāmikahai katonga chi malaikahai. Khangachee hina kachangkhatta Varivarawui kaphā chi malaingasak jina wo. Israelnaobing hi, Israelnaobingli Varivarana sāmikahai kachungkha te. 10 plagues chiwui eina athumli kazāt kashiranu, nao chichai khare kathiranu, tara ashee eina onkhangasak, athei tālaga, kazingthei tālaga ithumli mi kachungkha thikhangasak, hailstone tālaga. Hithāda kachungkha chi Varivarana kānmilaga athumli kānshok kahaina. Athumli Varivarana sāmi kahaina. Athumli Varivarana ngaila kānngasaka kajiwui hikathā memory katonga hi malaiser hailaga, yanglu, Egyptwui sākashi chiwui eina Varivarana kānshokshaplaga, khiwui vang eina Canaanli athumna vāzangshap kaji hi athumwui ningli maleithu jito. Chieina nali Varivarana sāmi kahai katonga malaihaiakha, na aruila Varivarawui sokhami mashankhuila leikashi ngarābing, Mumbaili na Hindi la English la mathāda mamatuikathei mi kaikhava zanga, hili kathar atam tharan hili Hindi katamkhui mi kaikhava. Kha hili kala lupā phunglaga kakāla maningmana. Interview khavāli kachungkha challenges face sālaga, saklāk eina vālaga vākazang ngavai chungkha. Ta hili kakā haokaphok atam tharan, saklāk eina amei amā matheilākla hili kāzanglaga, nana ot haophok haira, hirankha Varivarana zingkum mati phangā tharāla nali Varivarana ngayur rāmilaga hirankha nganao rāhaira. Mumbaili nawui shim thāda nana hili hirankha rāpam haira. Laga arui zatvāki kaji hili, hunnakha situation zatkashili nana survive sāshapki kaji na ngacheenā haola. Nali Varivarana hirankha thanrāmi kahai chiya, aruiya chikathāwui Varivara chi maleiluimala kajina. Nana hili saklāk eina kāzanglaga atam chili nali Varivarana thanmilaga, arui nali Varivarana mathanmirarluimarala kajina. Ithumwui Varivarana sāmi kahai chi ithum phaningunglaga Varivarali ningshiki kajina wo. Hi important sāi. Hi malaihairakha nawuili khangacheena pemra. Malaikahai atam tharan khangacheena pemra. They were slaves. They didn't have identity. Raona, athum ningkhān maleilākmana athumli. Kha aja athumli ningkhān sāngasak haira. Varivarana athumli Egyptwui pāngwui eina kānshok khami mang maningla, athumli rekkharekta leikasā shipaibing katonga chi tarali thiser kahai te. Athumli lichei eina ngaphit kasā, rekkharek kasābing chi tarali thiser kahai mi mang te. Laga athumna hili hiyākha ngacheeda arui leida khalei hi kathāhao jina. Ara kakhaneli kathālaga, by becoming satisfied with the present. Number one, atangwui eina hāngkahai kharepā chinava, Varivarana sāmi kahai malaikahai. Ara kathālaga kakhanepā hiva, ai, it's okay, thāda mihaira, i arui thāda mihaira. Lamhāngli chotdala khanghaoke. Lamhāng hili thāda, siwuk hili kuiung kuivāda, manā sāhailaga pamlala thāda mihaira. Chiwui drakhāthei chi, chiwui pomegranate chi, kayākha mathākhala chi, shaikhuihaira, amik einala theihaira. Thālala, thālala, chili zangki kaji chi athum risk makhuingai chi wo. Chieina lamhāngli pamngai chi. Khipākha kasak kachot maphungla, thāda phat sāda kathui ngamde. Lairik tamlaga exam sālaga ithum katonga hi answer kade. Varivarana nali apam akhali chāng yangkhavai nali khuirālaga nana chili pass masāthurakha, leikashi ngarābing, nawui mirin chi Israelnaobingwui thāda wilderness li kum hangmati kala mirin peida chili kuiung kuitāla katang kahai thāda nawui atazan ram chi mavāshungrarmara kho kaji. Chiwui vang eina aja ithumbing hili athumwui thāda mangkhama thāda zatlaga, thāda arui leida khaleili satisfy sāhaira laga, chuikhamei pheikar, Varivarana ili khi sāngasakngaili kaji ithum phālaga, sakkhamei pheikar chi khuikhavai sāsa. Fear is the result of self-dependent. Fear causes us to despair of our future. Varivarali mashitsangla ithum khalatta shitkasang hina ithumli khangachee rā jiko. Khangachee hina ithumwui future hi mangā makhuingasakla, kha future hi hoplāk eina ithumli sākhangasakna chi mamalaipai. Kakathumali kathālaga, how do we feed our faith? Ara ithumna Varivarali shitkasang, ithum shitkasang apongli kayā chuikāngasakra kajili ithumna kateokha yangna. Point khare sāda, by showing gratitude to God, maram kathumna, khare hina khi laga, Varivarali ningshi kathei, sāmi kahai katonga hi Varivara ningshinai kaji hi. Gratitude thāda Varivarali ningshi, Varivarana hi sāmida, hila, hila da Varivarali masotmi kathei hi kachangkhat ithumwui shitkasang chuikākhangai, chuikāi. Maram Varivarana sākhami hi shānkhuikhangai, shānkhuikahai atam tharan, Varivarawui kachui, Varivarawui sākashap, Varivarawui pangshap hi chungmeida shānkakhuimina wo. Chieina Varivarana nali sāmikahai khi mei kala kachangkhat ningkashi mikathei, ningkashi mikathei hili Varivarawui eina kha na khalatta self glory mangapaimana. Chieina, chiwui vang eina Varivarana sākhami, Varivarana sākhami kaji hi ithum kachangkhat ningshi theiphalungra. Varivarana ithumli sāmikahai phongshoklaga expressive kasā important sālāka. Kaikha expressive masāmana. Thank you mahāngngaimana. Kashak kazā mathālāk eina hāngmihaila, marakhali thank you la mahāngkhararla ngavai. Chotlāk eina sāmihaila thank you mahāngkharar. Thank you kaji tuiyār himang hinala mi akhawui ningli, mi akhawui ngaili maningngasaklaga, chieina mathākhamei pheikar chi khuirāra kho. Varivarali gratitude khami hi important sā. Kakhaneli kathāda kha, by exercising faith regularly, thāda kateokhamangli ithum growth khalei hi important sā. Varivarana ithumli sāmikahai hi, ara Varivarana hi sāmihai kathākha i hi khuiluira da, pheikar hi khuilaga, pheikar kakhuili risk kakhui sanga. Ithumwui growth hi, thāda shitkasang thukmei kajiakha ithum pheikar extra mile kakhuili ithumli, thāda ya. Achonthang Peterna ngayili, Proho, ili rāngasaklu da hānglaga ngayili pheikar kasang chi important sāsāni wo. Pheikar khuilu kajina. Growth, nawui shitkasang alungli chuikhamei maleikha, thāda kateokhamangla pheikar khalei kaji hi important sāko. Thangkachida ithum hi practice sāphungra. Teosālapai, haksālala ithum pai. Athumli cho, ara ngayili zanglu, aphei nai zanglu, Moses nawui khami khangkālu da khangkālaga, zangnai kasang atam tharan, thāda ngalei thengmaman, thengman, athumna zatmaman, zatmamanlaga, tara chi thāda phaklang thāda, makānthuimamanlaga, kathengli kānkā te. Athumna mazangranglaga, tara chiya, tara, athumna zatmaman tara chi, thāda mathang mathang, shimānmamān te. Hili risk zang sini. Faith hili, faith kaji hili ya ithumwui thāda chang ya test sāra iya thilala ringlala da ithum surrender sā commitment hi important sāi. Kakathumana kathāda kha, by trusting and depending on God. Varivarali kachangkhatta shitsang chaolaga, Varivarali chang shitkasang eina ngasot ali chihān chao kaji. Varivarana maningakha iwui khikha maleimana kaji hi shitkasang hi. Varivarali nana depend sāda leiakha nawui shitkasangli mathang mathang mataisangra. Varivarali nana mashitsangthura kha nawui shitkasang chi, nawui faith chi suitākhangai, suitāra kaji mamalaipaimana. Ithumna hili theiki kaji kathāra kha, ithumna masākathuk, ithumna masākathuk Varivarali depend sālaga, Varivarana mang sāmi kashapa leilāka. For example, ithum huikhami salvation hi ithum khalattana masākhuiranu, ina chonthangla hāngngaira. Inao Somipeili ina leishilāka, inao Ranzapili ina leishilāka. Thālala ina ali salvation mangatānmirarmana. Tamchitheira, hāngchitheira. Kha athum khalattana phap katāwui alungli mei kajipa chi maningla, ina thāda automatically awuili instill masāmirarmana. Leikashi ngarābing. Chiwui vang eina Varivarali depend sālaga Varivara nao khaniwui mirin hi nawuili haimilu. Nana lumashanmida khuimilu da mikasang hi mei da ithum. Chiwui vang eina aja matailāk eina ithum Varivarali shitsang chaolaga kazat kaji hi kayākha important sākhala. Faith kaji hi, faith shitkasang khaleiwui alungli Varivarana sāmikahai kaphā katonga chi phaningunglaga Varivarali ningshi kathei, masotmi kathei hi, hiwui eina rai kaji. Kala kathāda kha, faith hina ithum Varivarali atam kachida depend sālaga, Varivarali ithumwui future hi Varivarawui pāngli haisanglaga kharing kaji hi important sā. Leikashi ngarābing, thāda Varivarali na kayākha shitsangli do? Varivarali, thāda Varivarali, thāda apong kachungkhawui vang Varivarali shitsanglu, laga na khalattawui own understanding li machihānnalu, lean masālu da hānglei de. Ithum aja, nawui pamai shim ranu, nawui ot sākhavai ranu, tamchikhavai ranu, life partner wui ranu, naongarāwui mirin ranu, khikha ngasālapai, relationship ngasālapai. Varivara namang ngasālapai. Ina masārarmara kho, Proho, nawui pāngli haisanglaga nali thāda chishinra kho, laga kum hina na kachangkhatta ngayurmida nawui leikashi lungli shitkasangla mataisang ngasakmilu. Na mazangakha iya pangshap maleimana da ithum chihānlaga Varivarali ningshi kaja, leikashi ngarābing kum hi ithum mataikasang atam ngasāra. Kha Varivarali chihānchao machila, khalattawui phap katā mangli understand chili ithumna chihānlaga ringakha, nawuili khangacheena pemra, katharingna pemra, risk na makhuirarmara, kasāngva lungna pheikala makhuirarlākmara. Sāranaobing chi yanglu. Egyptwui eina chā kachakshida athumli makānkashok chi Varivarawui pāng zanglāka athumna theitheilala Canaanli vākazangda athum ngacheede. Laga chiwui vang eina Canaanli zangkhavai da shoklaga athumna mashokla, lamhāngli kuida kuisang, kuida kuisanglaga manna chi zingkum 40 zālaga thikahai, chili thisangkahai mi chungmeide. Nawui mirin, iwui mirin, ngashit kahai apamli vāzangki jiakha, Varivarali chihānlaga, Varivarali kachangkhatta shitsanglaga, faith, trust kajipa hi important sālāka. Chi maleiakha ithum thāda aja mirinli kachungkha seishing ngasakda lei kho shitkasang lungli. Fear versus faith. Nawui mirinli which rules you? Hi ithum machukngai seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, narao ithumbing pangshap khikha maleimana. Kha nana ngayurmida aruili ithumli sokhami atam khami vang ningshila mararmana. Matailāk eina Proho, nawui leikashiwui alungli shitkasang hi ithum mathang mathang mataisang ngasakmilu. Kum hiya Varivara, ithum khikhi kajilala shitkasang pheikar kateokhamang mataisangngaiya. Kala kumthar hi nana sanglaga ithumli ngashit kahai apamli chuikhamei pheikar, kala nana ngarānmi kahaiya khuira khalonga, seina khalonga apamli ithumna ringkaphāwui chingri kahaiwui apamli ithum enjoy sāngai. Varivara lumashanmilu. Kachangkhat ngashunglaga leikashiwui alungli ithum yuikakhuila ngasā ngasakmilu da seihā kasāna. Kaphā atam khami vang ningshiya, sharuk khuikahai ithum saikorali nawui lukhamashan leikashi tāshungmilu. Hithāda sāda arui ithumwui kazipli kuphaida chichāwui shimli ngasāmara, nana lumashanda chingri eina ngasāmkhui ngasakmilu. Hithāda makazipranglakha eina tangda mi kachivawui tungli Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarawui leikashi, Manglā Katharawui ngayurkhami ngasokhami chi arui eina thuida katang eina michingranu. Amen.